Selamat datang, saya Muhammad Adam, mahasiswa Teknik Perancangan dan Konstruksi Kapal Politeknik Perkapalan Negeri Surabaya. Kemampuan saya dalam bidang desain kapal telah saya pelajari dan kembangkan selama hampir 4 tahun ini, baik dari prinsip dasar kapal, perhitungan, teori desain kapal, sampai dengan praktiknya dengan berbagai macam perangkat lunak. Tidak hanya kemampuan akademis, namun juga kemampuan non-akademis yang saya latih dan tingkatkan untuk mengembangkan diri saya, seperti aktif dalam berbagai macam organisasi, mengikuti training dan sertifikasi, penelitian, dan lain-lain. Pengalaman on-the-job training di Lloyd Register Asia Cabang Surabaya adalah kesempatan emas yang pernah saya dapatkan. Tentu, hal-hal tersebut menjadi motivasi saya untuk terus berkembang. Pada penelitian tugas akhir saya berfokus pada penambahan hull fin. Bagaimana skipping dan tahanan kapal akibat penambahan stern foil ini. Berikut adalah hasil penelitian saya dengan menggunakan metode computational fluid dynamics.